filtrid ära. Nagu nägite, on seal üks paak Volvos. Et alustan uut projekti. Et mõtlesin, et teen kirge klippi, et mis on oodata. Et ärge muretsege, Peter saab ka kunagi valmis. Hetkel olengi uues garaasis, väikses garaasiboksis, mis ma sain, rentisin. Et pean teises garaasist ära kolima. Aga vahepeal mõtlesin, et teen ühe vahe projekti. Või tähendab, see on tegelikult päris kaua mul juba mõttes olnud. See paak seal ei ole mitte gaasiseadme oma, vaid tulevase õhkvedustuse oma. Ja kui keegi küsib, miks Volvo, siis ma ei tea, miks Volvo. See lihtsalt see on see auto, millega ma sõidan. Et, mul tegelikult oli see mõttes juba, kui ma sõitsin Golf 6-ga. Selle jaoks oli asju tegelikult ostetud. Sinna ma ta alla ei jõudnud panna. Ma ei tea, kus palju siin on näha, et tegelikult on kogutud asju päris pikalt. Et siin on ühed koilid Volvole. Tegelikult on need Ford Focus omad, aga need on sild täpselt sama. Et need jäävad kõik üle. Siin on isegi stabika kondid, mis on lõhemad. Siis on päega, on siin elu unnik. Need lähevad ette ja saab olema niimoodi, et coilover bag süsteem. Need lähevad taha arvatavasti, need on üle, tagara. Siis on kompressor seal. Ja see kõik peaks minema sinna pagassi. Kompressor läheb tagarata auku sinna. Selle jaoks on mul sellised plaadid, ma arvan, et ma panen nad sinna peale. Siin on veel elu unnik igasuguseid asju, nagu näiteks. Sellised klapid, mis tulevad, mis hakkavad juhtima seda. Siis peaks siin olema kuskil neid asju. Aga ei ole. Kuskil on ka kellad, mis lähevad sisse, aga neid ma hetkel ei leia. Aga see pole ka hetkel väga oluline. Nagu näha oli, siis esimese amordi süsteem on hea vähem välja mõeldud. Eks siis see läheb sinna koili otsa, see on suht lihtne. Ma vaatasin kõik need clearance'id juba üle, et ta mahuksin alla. Ma panen siia väikse klipiga vahele. See kõik mahtus. Nüüd ongi tööde järjekord on selline arvatavasti, et ma üritan panna kõik siia pagassi ära. Niimoodi, et kompressor hakkaks tööle. Ja saaksin paaki jõu ära. Siis ma, selle jaoks ma vaja veelada juhtmed. Relee süsteem panna, et see maha ei põleks. Juhtmed ja asjad on tellitud omi poest ja mingit. Sest kohtadest peaksid jõudma järgmine nädal. Siis panen need ära, klapid ära sinna alla. Pean klapidele kõik voolud ja asjad ka ära niimoodi, et täna vähem töötab. Ja alles siis ma võtan kätte, tõmban sillad kõik alt ära ja panen nad paika. Esimesed võibolla teen varem. Aga taga peab veel mõtlema. Sest et taga peaks minema see päeg, on ja, aga ta peaks minema niimoodi, et kui ta on nüüd õhku täis, siis ta on tegelikult kuidagi niimoodi seal vahel. Ja kui ta nüüd tühjaks läheb, siis ta surub selle kokku. Aga selle jaoks, et ta oleks niimoodi seal vahel ja kuskil vastu ei käiks, tuleb teha sinna mingid vahetükid vedrukaussidesse, et ta kinni hoiaks. Mis veel on? Aha jah, kuna on pump, siis peab pumbal olema kindlasti ka ju rõhuklapp, see on ka kuskil olemas. Ehk siis ta kumbes vist 90 PSI juures lülitab välja selle pumba. Ja see tuleb ka ära ühendada, et sealt paagist on,
et sealt paagist tuleb mingisugune toru kuskile, kus ma saan võtta selle välja, et palju seal paagis seda rõhku on. Aga jah, esimesed testid olid päris head ja nüüd üritaks stand-testiks ta valmis teha. Kuigi ma arvan, et ma sinna ei saa, aga sellegi eest peaks valmista ikka tegema. Et ma olen mitu aastat mõelnud, et peaks midagi lahedat ehitama ja üks huvi ja see kord on see kord. Ja ega rohkem ei olegi midagi, hoian teid kursis, omsest hakkan ehitama, oma hommiku käin hydroskandis, ostan torvused ja asju, et saaks enam vähem kõik ära vähendada, nii palju, et saaks proovida, et see töötab kõik ja siis juba mõtleb edasi. Tšau!